Урыстәылатәи Аҳратәреи Кавказааи реибашьра иахҟьаны ихдырҵәаз аԥсуаа реиҳараҩык Ҭырқәтәыла инхоит. Уаҟа аамҭа кьаҿк акәын ҳахьыҟаз, аха уи иалагӡан Абзыԥқәа, Аҳҷыԥсаа, Асаӡқәа, Ҷкьарда, абжьыуаа ус ирышьҭоуп уа, Далаа, Ҵабалаа ахьынхо аҭыԥқәа ҳарҭааит. Уажә ҳаҟоуп Далааи Ҵабалааи рҿы. Урҭ хазы рҽалкааны 200 километра егьырҭ аԥсуаа ирцәыхараны инхоит. Уажәы ҳахьыҟоу ақыҭа Ҵабалаа ахьынхо қыҭоуп. Ари ақыҭа раԥхьа ианааз, еиҿызкааз Хьрыԥс иԥацәа роуп рҳәоит. Даараӡа Аԥсны иеиԥшуп, арахь сышьҭахьҟа уахьыԥшуагьы иубарҭоуп Аԥсны ишеиԥшу. Даҽаџьара уҟоума, Аԥсны уҟоума, узеилымкаауа, убриаҟара Аԥсны иеиԥшуп. Араҟа, ҳәарада, Аԥсны иеиԥшыз аҭыԥқәа рыԥшаауан ианаауаз, аха насгьы ахыхьчара аҭахын, убри азыҳәаны Аԥсны иахьеиԥшыз абнара ахьырацәаз уҳәа, иахьышьхараз аҭыԥқәа алырхуан. Ҳара ақыҭа Мезиҭ ҳаҟоуп. Уи иаҵанакуеит ақалақь ду Бурса иатәу ақалақь хәыҷ Инегиоль ашҟа. Ақыҭақәа исҳәаша, Ҩадыналас салагап сара, Қьамсеқьуа иаҟоуп, Қьамсеқьуа рҳәоит аԥсуаа. Аҭырқәа бызшәала Кестаналан ҳәа иануп. Ара Рышьҭа иаҟоуп, Каиарқьуа, Ҟәарақьуа иаҟоуп, ара уаагьы Османиа ҳәа анырҵеит. Гәнеи Қьестан ауп, Нырцә, Гьомџьықь ауп са сқыҭа, уаагьы Гьедықьԥынар ахьӡуп. Уаагьы қыҭаракны итәан, аҩада итәақәо, алада итәақәо ирла ҳәа. Аҩада итәақәо, алада итәақәаз Каваклыгьол ахьӡырҵеит, уа Албаарқьоигьы рҳәон аԥсуаа. Уаагьы ишԥарҳәоз? Албаарқьои. Нас уи аамышьҭахь арагьы Мезитәуп шьҭа, ара ҳашьҭахьгьы, ара асахьаҿы иахьҭаҳгогьы арагьы Мезитәуп. Мезитгьы хмаҳаллак аан. Ари аҩада Аргәынаа рхәы рҳәон. Алада маҳаллак аауп ара. Ара агәырџьқәеи аԥсуаа еилатәаны, еилаԥсаны итәоуп ара. Арагьы ажәлақәа ауп, аԥсуаа ауп, аԥсуа қыҭақәа. Нас хәыҷык еицәыхароума ара аԥсуа қыҭақәа? Мамоу, еигәоуп, еизааигәоуп, еизааигәоуп. Аха арҭ ақыҭақәа ирацәан ажәытә. Ара ажәытә, уажәы. Нас Алистела, Бурса масала, Бурса калах ду аҿы ԥсыуа қыҭа ааӡам. Абристела иахҵәаны ицақәаз роуп, шьҭа Адаԥазарынтә иаақәаз роуп. Аристела, Агоиа рымҳәо ара, Агоиа ақыҭақәа рҿынтә Бозықь акалах ахь ихҵәақәаз алеит, Ескишьер ахь ихҵәақәаз алеит. Уи азыҳәа ара ақыҭақәа маҷхеит, таби. Имаҷҩуп, аха ихынҳәуагьы ҟалеит. Нас уажәы уа акрура дцан, ԥсшьарҭа далҵит, аԥсшьарҭа даналҵ, даан ара иқыҭаҿы аҩны ааиҵеит. Убасгьы ақыҭақәагьы шьҭахьҟа ихынҳәқәоугьы ҟалеит, иаани. Иаҟоу имаҷуп, имаҷу, измаҷуз ҳҳәозар, ара сара сдухеит, адәахьы аҵара ҟасҵеит, разуит, сааит, иахьа ара саҟоу, аха измаҷхаз ҳәа, уи економик амшала ахынықәгәарақәа уадаҩхеит, адунеи аҽаԥсахит. Ахәыҷқәа аҵара ддырҵарц ҳәа, ара ақыҭа ныжьны алада ицаз, аҩада ицазқәа ҟалеит, нас ицаны изымаазқәаз зыхынҳәуазқәа ҟалеит. Исҳәарыз ҩажәи абра адәахьынтәи ҳара иҳаиуанқәа иааҳган иалаҳҵеит. Уигьы аԥсуаа роума иҟазҵаз, рыдгьылқәа рҭима? Уи аԥсуаа роуп ҳара ҳауп иҟазҵаз, ҳара иҟаҳҵеит. Аԥсуаа аҭира азыҳәа ҳабзиоуп. Аахәара азыҳәа дук ҳҽеим, аха уи ҳшьа иалоу, уантәи Аԥсныгьы сара уаагьы сынхеит, уигьы салацәажәон. Иахьа иҳазмаҷузеи, убар амшалоуп, нас жәытә ахынықәгәара амшалагьы акәӡам, абра агәынырхаларақәа ҟалеит, ажәларқәа рынцәан. Нас ажәа даҳа еицәаны ҳаамла, абас доусы илшо ала, алада дцеит, аҩада дцеит, ҳаԥхьа ҳақәлеит, иаша ҳҳәозар, иахьа инхаз абра ақыҭаҿы иаау ажәлақәа ҳмаҷуп. 1900 шықәса алагамҭаз аԥсуаа нхон аӡиасқәа Егри Шәачеи рыбжьара. Аӡиас Шәача аԥшаҳәаҿы инхон аԥсышәала ицәажәоз ажәла Шәашаа. Урҭ ара иаанымхаӡеит, аха Ҭырқәтәыла иҟоуп. Уаҟагьы Шәаша зыжәлоу рацәаҩӡам, аха макьана аԥсшәа здыруа уԥылоит. Шәашаа ара ианынхоз аҳцәас ирыман аԥсуа жәла аублаа. Аурыс хыҵхырҭақәа рҿы урҭ аблагә ҳәа ирышьҭан. Шәашаа рнаҩс аӡиасқәа Мацесҭеи Хәосҭеи рыбжьара ашьхараҿы инхон Чуаа, Баӷаа, Ҳамышьаа. Агаҿахь инхон асаӡқәа, Хылҵысаа ҳәа ззырҳәоз, Арыдаа, Гьечаа, Цанаа, ашьхарахь Аҳҷаԥсаа, Цәыџьаа, Аибӷаа, Бзыԥ аԥшаҳәаҿы Ԥсҳәаа, Кәыџаа. Абарҭ зегь 1864 шықәсазы аурыси Кавкази реибашьра ашьҭахь шьаҭанкыла рыԥсадгьыл ааныжьны иқәымҵыр амуит, ихдырҵәеит. 1866 шықәсазы аԥсуаа Лыхнытәи рықәгылара ашьҭахь, 1867 шықәсазы Далааи Ҵабалааи Кәыдырҭа иҭанхоз зегьы 15 нызқьҩык инарзынаԥшуа рыԥсадгьыл иқәцаны тәымџьара идәықәырҵеит. Арҭ ахҭысқәа аагоуп аҵарауаҩ Иура Аргәын иҭҵаамҭақәа рҟынтә. Далааи Ҵабалааи аныхдырҵәа иахьатәи Ҭырқәтәылатәи адгьылқәа рахь акәӡам, раԥхьа Балканҟа идәықәырҵеит. Усҟантәи аамҭақәа рзы Балкантәи атәылақәа Османтәи аимпериа иаҵанакуан. Далаа Ҵабалаа 10-13 шықәса уаҟа инхон. 1867-68 шықәсқәа рзы аурыси аҭырқәеи реибашьраан аҭырқәа данаҵаха, даҽазнык ахҵәара рықәшәеит. Усҟан ауп уажә иахьынхо ианнеи. Ҵабалаа Аԥсны, ани, ахҵәара ду ззырҳәо хышықәса рышьҭахь иқәцеит. Ара имааӡеит. Иахьа Булгариа, Варна адынаҿы, ақалақь аҿы, убраҟа илбааит. Нас 12 шықәса уа инхеит. Нас ҳара Абалкан ҳҳәоит. Ари 1867 рзы, 67 рзы иҟалаз аибашьра адынала, аҵыхәала арахь иааит. Абра 200 ҭӡы, 200 ҭӡы иманы дааит. Аҭыԥқәа ирҭеит, игәамԥхаӡеит, ара дааит. Уа ибдыруеи, уи ахәҵәара, ахәыҵра акы здыназгьы, апроблемқәа акгьы Аҟәа идыртәарц иалагеит мчыла. Аҟәа шәтәа рҳәеит, Аҟәа ҳтәар ҳанҵәоит, ус Аҟәа ачымазара амзыз, ари амҵ акәыбры иахәхьаны, убри азыҳәаны арахь иааит. Арахь иахьдырбақәазгьы убас иаан, нас уара уашьҭала рҳәеит, аҭыԥ ба рҳәеит, аҭыԥ ба рҳәеит, рҳәан длашьҭалан. Абра иԥшаама? Абра иԥшааит, ибеит, иртәеит. Нас Маршьанаа ус Аҟәан рымаҵ руан, ҳаргьы хәыҷык аара ҳахьӡеит. Иашан, ишԥаҟарҵоз, рымаҵ шԥаруаз? Рымаҵ ара имхырцәакуан, ирахә гәаррхуан, иҭаргалон, ирҭон. Уи ҟазҵоз аԥсуаа ракәын? Аԥсуаа ракәын. Аҟәсыла еиҳабу иоуп ҳара ҳахь. Иахьагьы пату зқәу ахәаҿы. Дара урҭ Маршьанаа убри рҳәон, исаҳауан. Рыҩны унеиргьы ухаҿы итәоуп, уҩны иааиргьы ахаҿы итәоуп рҳәон. Урҭ еиҳа-еиҳа. Аха ари ус дыҟаӡамызт. Ҳара ҳдынацәа ихаанқәоу, ихаанқәа ҿаҟьаргьы срыхьымӡаӡеит сара. Ихаанқәа рыҷкәынцәа сҳәап, иҭаҳмадан ус Аҟәан дара, ҳара аҭаацәа, аҭаацәа зысҳәо, ҳара аишьцәа, аиҳәшьцәа аҩны аԥсышәала ҳаицәажәон. Быҭәаа ара шәрацәаҩума? Ааи, ҭӡызаҵәык ҳауп. Далааи Ҵабалааи Аԥсны ианынхоз аамысцәас ирымаз Маршьанаа ракәын. Маршьанаа рышьҭра акыр абиԥарақәа рыла ишоит: Мас иԥацәа, Барҟан иԥацәа, Ҟазлаҭ иԥацәа, Қәыџь иԥацәа, Таԥшь иԥацәа, Мшәыд иԥацәа, Ҭлаԥс иԥацәа, Уачардиа иԥацәа, Хьрыԥс иԥацәа уҳәа. Хьрыԥс иԥацәа ракәын Далеи Ҵабалеи знапаҿы иҟаз. Мезиҭ ақыҭагьы уажә иахьынхо инзырхаз Хьрыԥс иԥа Едырбеи иоуп. Ирҳәоит иара ауаа еилихуамызт, аиаша дадгылаҩын ҳәа. Иқыҭаҿы инхоз аҩнқәа дыргылаанӡа иара иҩны ҟаимҵаӡеит ҳәа. Ари ақыҭа раԥхьаӡа амаршьан Хьрыԥс иԥа Едырбеи. Едырбеи иакәын ақыҭа еиҿызкааз, нас Мезиҭ анбахьӡырҵеи? Мезиҭ анахьӡырҵаз сыздырӡом, аха сара издыналаз ала Мезиҭ ахьӡызҵазгьы иара иоуп. Иара иоума иахьӡыз? Аиеи. Избан? Ус аҟан ари аҩыра аԥхьара ааӡамыз, убри амшалагьы дҭадырхеит. Убри амшалагьы. Иара дҭадырхама? Иара дҭадырхеит нас. Нас Избан, изыхҟьеи уи? Уи зыхҟьаз ара иаара ус акәхеит. Уахьгьы асара ирҳәоит. Ахан. Аи, аҳәынҭқар асулҭан дахьтәаз асара ирҳәо, уа дазааигәан. Уантәи Аԥсны даныҟаз? Аԥсны даныҟаз иазааигәан урҭ. Уи уахь хынҳәырны, иааркьаҿӡаны акы басҳәап, аҵыхәтәантәи иааз, иара инахыс хынтә иааиз асулҭан иахырхыз, абри аиҭасра анаҟала иахырхыз хәҩык ҳәса иман. Хҩык аԥсыуан. Аӡәы уигьы дчарқьасын, аха илыжәлааны ачарқьасқәа хаз-хазуми, уа сзымнаӡаӡеит, ара Аԥснала ҳдухеит. Ирҳәоз? Аԥсны ирҳәоз ацәгьара, аибашьра, аибашьрамзар уаҳа егьрымбаӡеит. Уи шәаргьы ижәдыруеит. Ара ҳара ҳабдуцәа аазгаз иналаганы иааҟәымҵӡакәа имҩасыз аибашьра 257 шықәса. Мезиҭ ақыҭаҿы иҟоуп аԥсуа ҭыԥхьыӡқәа: Акаҵәара, Ахаҳәсара, Абгыӡра хәы, Агәмаа рҭыԥ, Ахаа рҭыԥ уҳәа. Уи ақыҭаҿы инхоит Брыскьылаа, Абыгбақәа, Мацаа, Мхьылиаа, Ҵыҵиԥацәа, Аҟәысбақәа, Аграа, Ахаа, Џьаԥар иԥацәа уҳәа ажәлақәа. Ҿысина, Билеџьык, Ԥазарџьык, Алынџьа ақыҭа ауп. Алынџьа ақыҭаҿы дааит са сабду иаб. Уа дааит. Сабду иахьшьцәа ҩыџьа уа идухеит. Арра дцеит, дааит, 4 шықәса арра даан сабду. Ашьҭахь иахьшьа аруаӡәы абра динрахеит, Аргәынаа дрырҭан. Нас уахь абра иусқәа раҳа иеиӷьхон, аҩнқәа ҟаиҵон саб, жәытә аҩнқәа, дусҭан. Амҿы иалхыз аҩнқәа ааиҵоз. Аиеи, аиеи, убри азыҳәа ара ҿыц анхарақәагьы, аҩрақәагьы иҵегьы ирацәашәа иаан. Иԥхьан даан ара акрура далагеит. Саб ара диит, сара ара сиит. Сабду иаб Алынџьа уа дааит. Уа иҟоума Џьаԥраа? Џьаԥраа иаау, аиеи, уа иаау. Ирацәаҩума уа? Ишԥан? Ирацәаҩума? Уа ирацәаҩу ҳәа уамак ааӡам, убрагьы иаау ԥшьба-хәба ҭзаау. Ара шәара шәымацара шәоуп? Ара 20 инхо, ҩ-ҭӡык ҳаау, саб иашьа иԥеи сареи. Егьырҭ саб иашьцәа рԥацәа аау, Инагьыр итәоуп, Ескишьер иаау. Уаҳа иабанхо Џьаԥра? Џьаԥра Адаԥазар инхо. Ақалақь аҿы. Ақалақь аҿы, Адаԥазар ақалақь аҿы, уаагьы иаау. Ақыҭа, даҽа қыҭак аҿы иҟаӡами? Мамоу, ус даҽа қыҭак аҿы. Џьаԥраа рыжәла нас Аԥсны ҳара ҳқыҭаҿы иҟан, аха уажәы аӡәы-ҩыџьа рыдаӡәгьы даҟаӡам, урҭгьы ҳәсақәоуп сара иахьынӡа. Ара, mesela, Tüfekçi Konak ҳәа џьара ауп, ақырҭқәа тәоуп, агәырџьқәа тәоуп, ақырҭ шәҳәоит шәара, аха ҳара агәырџь ҳҳәоит, убра Ҷәаҷәаа иртәын. Ԥсыуа қьҩын, ԥсыуа қыҭан. Нас ихҵәеит, ианыхҵәа, агәырџьқәа аан, уа агәырџьқәа тәеит. Ҳатта Устила ара абгамбақәа аан, уи абгамбақәа Ҟәарақьҩы ара илбааит, ара иааит. Нас Барзаниа аан, ана ишәырцәажәаз аҭакәажә Сандуд Барзаниа ԥҳан лҳәеит. Илымҳәеит, сангьы дбыгыԥҳан лҳәеит, нас уи азы Барзаниагьы иқәҵан ицеит. Кәаӡаа рқьҩы аан, абра Кәаӡаа рқьҩы аан, ҳара ҳқыҭа иазааигәаны, Албарқьҩы иазааигәаны Кәаӡаа рқьҩы аан, Кәаӡаа рқьҩгьы, шьҭа Кәаӡбагьы Анистила ихҵәаны, Аԥсны ихҵәаны ианаауаз, Акәаӡба уа еибадырын, Романиа ахьырҳәо, Убыстила иааз ишьҭалан иаан, убра Акәаӡба, шьҭа Кәаӡаа рқьҩы рҳәон иааны. Нас Кәаӡаагьы Гәнеи Қьасҭана ҳәа аԥсыуа қыҭахь ииасит. Аԥсуаагьы убас инҵәаз, иӡыз ажәлақәагьы ҟалеит. Мезиҭ ақыҭаҿы ҳара ҳнаргеит аҭәҳәақәа здыруа, зықәрахь инеихьоу Аинур Барзаниа лышҟа. Урҭ аҭәҳәақәа лара илдыруа Аԥснынтәи иргаз роуп, аха уахьгьы арахьгьы издыруа рықәрахь инеихьеит, измардо маҷҩхеит, уи ларгьы лгәы иалоуп. Ара ҳан дук даан, ҳан дук. Уи ицлырҵеит. Уигьы бара санбаараз, лҳәеит, фышықәса схыҵуан, лҳәеит, Аԥснынтәи иааз аӡәы илҿысҵааит, лҳәеит. Саргьы ус сҳәеит, сара исзыҵарым, сҳәеит, бара ибҵеит, аха сара исзыҵарым, Анне ҳәа ҳлышьҭан уи, ана ду. Нас, нан, ибҵап, ибҵап, уанхәыҷу ауп ухы ианҭало, лҳәан, даасыԥхьан ара ҳаигәылацәан, ҳаншьа иԥҳәыс лакәын, илҿысҵааит. Аԥшьраҭ ҳәа, алаԥшыҭ ҳәа, аблыҭ ҳәа, уи лоуп исзырҵаз. Аԥшьра саҭәҳәеит, аԥшьра саҭәҳәеит, аԥшьра саҭәҳәеит, аԥҳәыс аԥшь дацҳан илырчит, са саҭәҳәан исырдеит, аҳасраҭ ҭалан дҭысҵеит, аҿасра дҭалан дҭысҵеит, ахьыкәа дҭалан дҭысҵеит, ахьымаӷра дҭалан дҭысҵеит, дҵысын, дысмырҵысит, дыԥаҭан, дысмырԥаҭеит, лаԥшьа-ҳәаԥшьа иааицҵаны индәықәысҵан, амшын агәы ихысҭәҳәалан, ҳәа, ус фҳәа, бааҭәҳәак, нан, лҳәан, ус исҵеит. Егьи алаԥшгьы, уигьы лара лоуп исзырҵаз, алаԥшыҭ ҳәа саҭәҳәеит, алаԥшыҭ ҳәа саҭәҳәеит, алаԥшыҭ ҳәа саҭәҳәеит, аҿасра дҭалан дҭысҵеит, ахьыкәа дҭалан дҭысҵеит, ахьымаӷра дҭалан дҭысҵеит, ахьымаӷра дҭалан дҭысҵеит, дҵысын, дысмырҵысит, дыԥаҭан, дысмырԥаҭеит, лаԥшьи-ҳәаԥшьи иааицҵа иналышьҭасҵан, амшын агәы инхысҭәҳәалан, уигьы алаԥшоуп. Нас ирацәаҩны ишәзааиуазма, ишәзыҟашәҵо ауаа ара иааиуа? Иаауан, алаԥш азы цәгьа иааз ҟалеит. Са сыԥхашьон ианааилакын, са сымнеиуеи исҳәон усҟан. Аблыҭ ҳәа џьара уанбыллакын, узыҭәҳәо лҳәеит, уигьы бсырҵап лҳәан. Саргьы схәыҷын, аха издыруама, исҵеит. Нас? Блыџьлы хьааба ахысшаз, кансарма-ԥсар нақәсыԥсеит, иааизыҳәҳәа инкасыԥсеит, изыблит, исџьыџьит, амшын агәы инхысҭәҳәалеит ҳәа, уи аблыҭ ҳәоуп. Санду рыцҳа лан Аԥснынтәи иааз лоуп. Сара санду рыцҳа лан, санду дыбгыԥҳан, арҭ Илҳамираа, Илҳами дыбдыруеит. Урҭ рыжәла, уи иабдуи сара сан лан еиҳәшьцәан. Уи санду рыцҳа лангьы Аԥснынтәи дааит, Минаҭ лыхьӡын. Дмаџьыԥҳа. Маџьыԥҳа. Маџьыԥҳа, санду лан, сан лан, сан ланду. Уигьы уастәи дааит, уи антә лыԥҳа илҵеит, са санду илҵеит, нан лҳәеит, абас лҳәеит, Аԥснынтәи ианаауаз лҳәеит, цәгьа џьабаа рбазаап, хәаԥсыра рбазаап, аӷбала иахьаауаз лҳәеит, шьоукы ԥсит, шьоукы нхеит лҳәеит, рыӷба ҵәыҩруа ианалага лҳәеит, дара агәаҟ ашәак рҳәар рҭаххеит лҳәеит, иақәтәаз лҳәеит. Нас ирҳәазгьы бсырҵап лҳәеит, саргьы цәгьа схәыҷын, санду рыцҳагьы даныбзаз, Уи илҿысҵаазоуп. Шәаԥыџьаԥла иҭалаа Ҳаудалаа Ҵабалаа ахьынхо Мезиҭ ақыҭаҿтәи аԥсуаа, егьырҭ аԥсуа қыҭақәа рҿы еиԥш, напыла иҵәаӷәо, ирашәо иаарыхӡом. Рыбзазашьа маншәалоуп, рынхашьа-рынҵышьагь акыр еиҿкаауп. Хныҟәгарақәа уи аламҭала, нас абра, иаҳҳәап, инааз аламҭалақәа аџьабаа дуқәа рбеит. Абра абас ацуҭа ҽаҩгала, ихақәыла, ацаҟьала ҭыԥқәа хыртын, нхарҭақәа аарҵеит, аџьабаа рацәаны ирбеит. Ахныҟәгара азыҳәа Аԥснынтә ирыманы ирдыруаз, иааргаз, иаҳҳәап, аԥсуа ихныҟәгара азыҳәа аԥш аҟәыду, иаҳҳәап, аӡаракьа, абри ибаҳча иҭигоу адамаҭа пырпыл абри иакәын ихы иаирхәашақәа. Убарҭ рыла рхы ныҟәыргон, нас ашьаца анырымҵар иамуан, иаан ара бнаран. Ашьаца нырҵон, арахә рыман, арахә рыман. Абнара ҳалатәоу ҳҳәап, ҳара абна ашьаҭан ҳахьтәоу ишыжәбо. Убыс ахныҟәгара, ацәқәа ҳаман, акамбашьқәа ҳаман, аҽы змазқәа ан, убарҭ рыла жәытә, урдынаҳәҳәо ҳара, акамбашь урдынаҳәҳәо, абра аҵла ԥҟаны иганы, алада ақыҭақәа рахь иҭины, ирыгуқәа ицаны ақалантәи ирыгуқәа аахәаны иаауан, убас амҩасра аан, ҩымш амҩа инықәыз ҟалон, абнахьгьы усгьы аџьабаа рбеит, амҩангьы аџьабаа рбеит. Абра инхаз қәа иаҳҳәап, пенсиа ҳамҳәо, тәанчара шәоуам. Аиеи, ус кыр аҳуан, пенсиа ҳауеит. Сара аџьмақәа сыман, абра хышықәса избон, аакьыскьа исҭиит. Абра угәы умырҵәыӷьырц ҳәа акы ҟауҵар, абаҳча умаӡар, акы ҟауҵо, акы ҩба ажә умаӡар, шьҭа ауаса умаӡар, аџьма умаӡар, убригьы ухы иаурхәо, аха ус иҟазҵогьы даара иаҟаӡам. Са сакәын иаҟаз, саргьы сҭиит, уажәы аӡәгьы иҳамаӡам. Сыԥшәма ларгьы апенсиа амлакәа, саргьы иамызкәа, ешьак дсымоу дбатәны. Убри имшалоуп ақьуа аҿы ҳаргьы, ҳаб иҭыԥ мыбга, ахәышҭаарамца ҳмырцәаа ҳәа иаҳалшо ала. Аҷкәынцәа шәымаӡами? Аҷкәын аӡә сымоу, аӡӷабгьы аӡәы, аҩыџьагьы ҩнрахеит. Аҷкәын абра аҭҵаара аиҳабыра даԥхьеит. Аӡӷабгьы уигьы Бдышь адәахьала, аиеи, адәахьала уигьы аԥхьара даҿын. Аҷкәын дыҩнрахеит, аҷкәын дыҩнроуп, иԥшәма ҭырқәоуп, аха Франца уа духеит, нас абра даан даԥхьон, аҷкәыни лареи инаԥхьоз еибадырын. Амоҭақәа сымоу, ӡӷабки ҷкәынаки, абас урҭ ҳгәы ҭынчны изку. Аӡӷабгьы ӡӷабк длымоуп, илхыҵуеи ԥшьышықәса, уигьы аҷҷаҳәа аԥсшәагьы дцәажәо. Аха урҭ ара аӡәгьы даҟаӡам, ус ами? Мамоу. Усла абри ақды аахуеит. Дырхуама ара? Аиеи, убри азауад ҳамоуп. Абри ақды аахуеит. Уи. Уи зегь шәабома ара инхо аԥсуаа зегьы? Ҳара ҳҭӡоуп, ҳтәоуп, ҳара ҳаҩнаҭоуп. Нас зегьы ара инхо рацәаҩык ԥсшьарахь ихынҳәразоуп. Уанӡа аԥш лаҳҵон, ача лаҳҵон, аԥш, ачагьы дук иҟалаӡомызт, аха аԥш ача, уигьы абри ҳамгәахә акәын. Арахәгьы ҳаман, арахәгьы анаҳҵон. Аха урҭ ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа ишьҭыҵит. Уажәшьҭа иҟазҵогьы даҟаӡам. Иҟазҵогьы даҟаӡам. Шәара шәышьҭахь уажә ара нас аԥсшьара шәхынҳәит, аԥсшьара иҟақәоу шәқыҭаҿы шәтәоуп, избанзар шәқыҭа бзиа ижәбоит, шәқыҭа шәхьаат. Ҳара ҳалмыӡӡеит. Ақыҭаҿы, шьҭа ус ҳшаҿыз, нас амашьына ныҟәаҳго ҳалагеит, аиагага. иаартны абна ус ҳалан. Шәыҷкәынцәа, шәҿарацәа ара иҟоума, нас, еиқәхару ари шәыҩнқәа? Ҳара дук ҿаралагьы ҳаҟаӡам. Ҳара хҩашьцәа ҳаҟоуп, са соуп иҩнроу, реиҳаб са соуп. Урҭгьы аӡӷаб дшаԥхьон, макьана ашкол иҭоуп. Аҷкәынцәа шәымаӡами? Ааи. Ҵабалаа, егьырҭ аԥсуаа зегь реиԥш, акыр агәаҟрақәеи арыцҳарақәеи ирықәшәеит. Абна ылырхаан анхара иахьалагаз аҭырқәцәа рырыхәҳәырҭақәа ракәын. Убри аҟынтә аԥсуаа уа анхара иахьалагаз ргәаԥхомызт, аха дара рҽаҵадмырхеит, инхеит-инҵит, ршьапы иқәгылеит, рнапы еикәыршаны рҵас рқьабз иахӡыӡаауа ирыхьчоит. Ҳаилысра бзиоуп, ҳаибабарақәа рацәоуп, ачарақәа рҿы ҳаибабоит, аџьаназақәа рҿы ҳаибабоит, нас ара абаирам рҳәоит, абаирамқәа рҿы ҳаибабоит, ҳаибабарақәа шьахәуп. Инегель нхақәоу еибабома, шәеибабома? Ҳаибабоит, таби. Уажәы, масала, ак басҳәар, абри амашьына дуқәа ахьгылоу, аязана рҳәоит, убра фба ҭыԥ ауп, убра зегьы-зегьы аԥсуаа иртәуп. Уа ачаи ахьыржәуа аҭыԥгьы аԥсуаа иртәуп. Аԥсуаа Инагьыл аклахаҿы ашьҭа аҩнымаҭа зыҳәан аус арҵоит. Ибзиоуп, иани, аԥсуаагьы ҿыц-ҿыц уажәы аус дуқәа, аус бзиақәа иҿадыргыло иалагеит, идыргыло иалагеит. Ҳшьахәуп, ҳшьахәуп, ҳабзиоуп. Шьҭа ачарақәа рҿы ҳара Устили иааҳгазоуми, рыҩдои даҳҳәоит, аҭаца даналбаақәо. Уи ажәытә ҩымш ачарақәа ҟаҳҵон, нас амҳарақәа ҟаҳҵон. Аибабарақәа ҳагьы ирацәан. Убас ала иааҳгақәаз, ҳаиҳабацәа рҿынтә иаҳҵаз ҳаԥсуарақәа абра иныҟәаҳгоит нас. Ачарақәа рҿы рыҩдои даҳҳәоит, ажәытә сара санахьӡоз аламҭақәа аҭацабарагьы ҟаҳҵон, аурашьагьы ҟаҳҵон, аҩнгьы хәыҷык, аҩнқәа дрыбгошәа иҟарҵон. Ани иааз аҭаца бакалым акы даԥсоума, акы дамааноума, лус ушьа чаиума ҳәа, убасгьы ахәмаррақәа ҟарҵон. Убас ауп, иани, аԥсуаа. Аԥсуа изын аԥсадгьыл аныжьра еицәоу ыҟамзар ҟалап, аха уи иацу агәаҟрақәа, агәырҩа, зегьы рхыргеит арантәи ихнарҵәаз абиԥарақәа. Ҳара иаҳҭахуп урҭ рхылҵшьҭрақәа атәым тәылақәа рҿы инхо зегь ара иааганы иҳамазар, аха уи даара имариам, уи акәым, ҟалашьа змам акы акәушәа иубоит уаҟа уанрылоу. Абра аӡәгьы Аԥсныҟа анеира дазымхәыцӡо, ара ҳара ҳаиқәымхар ҟалап, Аԥсныҟа ҳцап ҳәа аӡәгьы дымхәыцӡо. Уи ибзианы ибҳәеит. Аԥсны сара схәыҷқәа, сыԥшәма сыманы, аибашьра амышьҭахь, шықәсык ашьҭахь аибашьра са сынцазгьы ус ҿақысрақәагьы аан. Сыԥшәма, схәыҷқәа сыманы сцеит, Бзыԥ сцеит. Бзыԥ. Шәынхарц азыну? Ишԥан? Шәынхарц азы шәцама? Ааи, сынхарц азы сцеит. Абра сара сусгьы зегьы касыжьны сцеит. Сышьҭахьала убра сааны саб дызгап, сеишьа дызгап, сҭынхацәа згап ҳәа ус акәын сгәы иҭаны иаҟаз, уи акәын изхәыцуаз. Ахәыҷқәа ҩынтә ицаны иааит сара уа сшааз. Хышықәса сынхеит Бзыԥ, хышықәса сынхеит. Са сгәгьы сыԥсгьы абжьыгьы убысҟангьы Аԥсны ауп иахьаҟоу. Нас ишәыхьи? Аха убра нас ахәыҷқәа рҵара ҟарҵарцы ҳәа абрахь ҳхынымҳәыр ҳамуан ҳанхеит. Саҳәшьаԥа игәы цәгьахеит, сан иԥсы ашьҭахьала саб сеишьа имала дынхеит. Абарҭ зегьы ирхагылаз сара сакәын, иаԥхьан иуаз са сакәын. Схынымҳәыр самуан, снаанха, схынҳәит. Уаҵәгьы дышәԥырхагамхаӡеи? Шԥакәын, уан? Уаҵәгьы дышәԥырхагамхаӡеи? Аԥырхагара, ус сара, Шәыҩны бацеи? Аԥырхагарақәа ҟалеит, иҟамлаӡеит ҳҳәар, мцуп. Иҟалеит, аха сара урҭқәа ирацәажәаӡом. Аибашьра иалҵыз, аибашьра иалҵны, ишуҭаху еиԥш зегьы-зегьы ҟалараны ԥсыхәа амаӡам. Ани аибашьраҿы ауаҩытәыҩса иԥсихологиа, уи еилаго, иус еилаго, иашьа дыԥсуа, иахьа дыԥсуа, аибашьра арыцҳарақәа инақәшәалак, ишуҭаху еиԥш зегьы ҟалаӡом. Шәыҩны абаҟоу, нас? Шәԥанкәын. Шәыҩны абаҟоу уатәи? Бзыԥ, ара? Бзыԥҭатәи. Бзыԥҭагьы, Бзыԥ уаналбаалак ГАИ ауми? ГАИ. Убри аГАИ ашьҭахьҵәҟьа ҿыц арӷьара аҩны. Сҭыԥ цәгьа ибзиан. Аха иабацеи шәыҩны? Сҭыԥ, снаауаз, сара снаауаз сҭыԥ уа деиуан, Хагәышь даан. Хагәышьк даан сгәыла, нас убра амилициа акыр зуаз ҷкәынак даан, убри дҭаҳҵап рҳәеит. Ишәҭаху дҭашәҵа, дадым, сара сынанымха нахыс, нас уцар уаар рҳәеит, аҩны уара иуқәаҳир рҳәеит, иҟалома рҳәан, сара саарақәа иахьатәи аамҭа злаҟоу ала, дадым, шәзымжьа, дадым. Ацара-аарақәа уадаҩхеит, са сызцарым, сзаарым, арагьы аџьы ихы иаирхәап сҳәан, уа инсыжьын сааит, уи нахысгьы сзымцази аиашазы. Шәышԥеибабо ара, шәрацәаҩым, аха инхо шәышԥеибабо, жәытә еиԥш аибабарақәа бзианы иҟоума, аԥсуаа шәеиҭанеиааиуама ара инхақәоу? Жәытә еиԥш иаҟоума аибабарақәа, нҭанеиааирақәа, жәытә еиԥш иҟалараны ԥсыхәа амаӡам. Уи жәытә еиԥш иҟаларц азыҳәан, иахьа абра ақыҭа иаҳҳәо, Мезд ақыҭа аҿы аԥсуаа рыда уаҳа егьырҭ ажәларқәа рантәи аӡәгьы мтәо, аԥсуаа зегьы еилатәаны иаҟазар, жәытә еиԥш иҟалараны ԥсыхәа амоуп. Аха иахьа ус ҳаҟаӡам, иахьа иҳаиуамкәа ҳалаҳҵеит. Иахьа абра арҵаҩы, ашкол ахь иаҳашьҭуа ахәыҷқәа абызшәа рыздырӡом. Ҳара ҳамышьҭахь иааиуагьы абызшәала ицәажәогьы иццаԥхьаӡа имаҷхо иалагеит. Иаҟаӡам. Иауазеи, џьара ҳаизкны ҳаҟаӡам. Ҳаԥхьтәеит. Жәытә еиԥш шәеибабома? Инхаз ҳаибабо, ҳмеибабар, ҳамуан ҳауп, ԥсыхәа ҳамаӡам. Далааи Ҵабалааи Ҭырқәтәыла иахьынхо рқыҭақәа аҭацәра иаҿызаргьы, рыԥсы ҭоуп, макьана аԥсшәа ықәыҩуеит. Анкьа Аԥсны агәы ахьеилашуаз Кәыдырҭа, иахьа уажәраанӡа дара ирзыԥшушәа иҭацәуп, аԥсуа шьҭыбжь ҭыҩуам. Уи рыцҳароуп, аха имгәыӷкәа иԥсхьада шырҳәо еиԥш, ҳгәыӷлап, зеиԥш ҟамло иҟоузеи, иҟало ҳбап.